Gapoy ti agtultuloy panagnato ti presyo ti produkto o petrolyo, kalikagumet ti tricycle driver di panagpangato ti plete ti tricycle, iti bangged abra. Imunang ng anunsyo ti DOE ti manamnama manen na big time oil price hike inton bigat, Marso 17, ano sa dino, stagger winin ino ti panagipatungpal na ti oil companies. Ti tricycle driver ni Genesis, marik na nauna iti epekto ti panagnato ti presyo ti gasolina. Ti sapon mikit medyo bimasit ta day nga ro depekto na di parag nga to ti gasolina. Bagate nga makita mi ti may saldaw ket no kabigsa na mapanti 800 kas di sir 800 900 tas ti may gasolina di tag malam sir ko mga 150 200 ko na sir nga matta sir nga ko dakkel ti presyo gasolina mapanti 350 to 400 sir di may gasolina. Mayawid mo manok Mga wala sir mga 400 kasi lang. Siyempre basit ti kitaan tayo ag pangaton tumot ti agiti magatgatang sir siyempre antum narigat to ipagka na jikon sapsapolen ti may saldawon sir. Imuna na ng pagtutulagan, iti miyembro ti Tuda, ti panangputar ti petisyon, tapnon may pangato ti plete ti tricycle. Iti agdama, ti pailang fare matrix sa nibasar iti Ordinance No. 117, Series of 2022 ti may pakpakat, ano sa dino, 15 pesos ti regular fare iti sonas. So nga hiling mi 5 pesos nga mato ti Ciudad Tech and Senior Citizen ti 15. Kunti ordinary nga mato mo ti 5 pesos ang balinga 20. Aming nga to the President, muna mong naman dito. Owen sir, di meeting mi di talaga pa kidi nga isura peti mo na kami ibaga kanya. Kung nakuha mo nagati ka duwa nga tricyclean, hanggang pilang ko overpriced ti kasgeta. Urayin ti DJ may pasan to ti BTFRB katayin to kwa. Nga to ti plete tayo tanong adun to ti reklamo. Siyempre si kayo mamuti makuhanin. Si tayo mamami nga tricyclean ti maperdin. Basar iti traffic management ti bangged, at dandag iti nagreklamo, gapu iti overpricing ti plete ti tricycle. Huwag pala nga po di amendment na, dahil ta pinagpangato iti plete, ang mawatak po iti anak iti kaduan. Siyempre nangina iti gasolina ko na da, pero in a proper way. Kailangan po nga mamendaran, iti pinagpangato iti plete, tapno mabalin tayo ito na po nga isingiran ag singiran iti gusto nga plete. Sir damo do sir no gidi commuters nga kasjay mangyawad dati 20 andalan di suplidan kasjay damo gidi daddo mga makaawat damo gidi daddo mga syempre mawatan tayo mati sitwasyon ti aming nga maysa. Iti agdama, iururay met isang kunyan bayan ti bangged ti petisyon na iti tricycle drivers tapnon maaktuaran. Kabayatan na, at adapay na paingatan ti panagtiliw iti traffic enforcers kada iti may bilang a kolorong tricycle iti bangged abra. Sipod iti Biyernes, umabot ti agrup sa ngagkasot ti natiliw da ngagpaspasada a kolorong tricycle. In mandara po ni Chairman ti Transportation ni Apo Walter Benedito nga nalukay dagiti traffic enforcer nga agtiliw iti awanti body number na tata nagungatak na yung part nga na dyan kasi aglabas ti iti kolorom mas lawang makita da. Kadatan iti mandar ko kanya tayo apod iti traffic enforcer ko matiloy iti kolorom may impound iti munisipyo. Tapno iso ti basol ko naman lang nadagsan na basol ko naman lang natanta agtakaw da iti pasero. Adado pa iti mapasadahan dan kasi iti adabadi ng Bernan. Manumulta na sir, no? Di kolorom sir, di operating without franchise, then operating without franchise and body number automatically kolorom. Yeah. Then 1530 multa na. Then di lang awan ti body number na, di current sticker ako nada is 1,000. Gapu iti daytoy, makita ti panang proseso ni iti tricycle drivers ti papel ti tricycle da. May basar iti BTFRB, umabot ti nasurok 2,000 ti tinakarinyo ti body number na kaya nakalukad na para kaniti ang kalikagom nga gernyo. San may pa mabalin ti manglukat, ti baro a prangkisa. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.